Om Swastiastu. Inggih titiang ngaturang suksma dahat ring Ida Dane sane nyungkemin ring Desa Luwus puniki. Santukan sampun prasida ngenikain titiang bondres saking Buleleng. Bondres bodo bin merenges. Ri sadakala mangkin wenten upacara pangabenan, wau titiang neked riki sane wau sampun wenten nak nyanggra. Sane nyambut nika nak lingsir bin. Kanggeang antuk genah. Jeg duenang pisan niki. Makeneh tiang, pih iraga banga ngelang lapangan ini kendel gitu keneh. Keto polos-polos anake dini keto keneh. Jeg orena ngelang lapangan. Kita disuruh punya lapangan nih kengken kendele jani kudang hektar ngelah tanah. Nah, raris sayan-sayan tlektekang, san tlektekang, oh niki upacara pangabenan. Buina ngaben ngerit, jeg kanti 84 sawane ngidang bersatu padu buat upacara yang besar ini, berarti Ida Dane sareng sami sudah menyadari betapa penting persatuan lan kesatuan itu untuk menyelesaikan sebuah yadnya. Yen sing bersatu, gae amone sing ngidang. Apa buin amane kedene? Besik nak ngalah, ngalah nak mati bisa sing ngidang pragat. Ja magerengan antara iwa jak iwa jak anu, yen sing ngicang sing pragat nih. Coba yen sing kene icang ya. Nih kantos mangkin sampun prasida usan maajar-ajar. Benjang sampun puput niki sampun sukses besar, titiang sebagai umat ikut berbangga ini bisa seperti ini. Nah, siapa yang mendahului Ida Dane rauh mriki? Nah, niki perlu niki dicermati. Adi luwus teh adan gumine. Adi sing jeg luah adanine. Adi bisa luwus. Nah, tiang dingo-dingoang dumun panglingsir Ida Dane sareng sami saking Klungkung rauh mriki ngrereh genah sane melah dan ane luwih. Melah dan luwih itu disatukan menjadi luwus. Oh. Yen orang luwuh, luwuh, luwung, luwung artine. Mangkin dados dua banjar, wenten Banjar Luwus, ya, wenten Banjar Belah. Ternyata namanya belah tapi bisa bersatu. Ini satu tindakan yang luar biasa ini. Rikala mayadnya kocap, mangda wenten kasengguh tri kang sinanggeh bayu. Tetelu patut bayune ane ambekang. Bayu ane kapertama, bayu ring sajeroning pikayun. Pikayun Ida Dane mangda luwih becik, mara ngidang mayadnya. Yen pikayune ten becik, ten ngidang mayadnya. Risampune wenten raris pikayun sane becik, kadulurin antuk arta brana. Luwih pikayune yen ten ngelah pipis ten ngidang masih mayadnya. Karena dasar yadnya di Bali ten bisa lepas antuk arta brana. Napi ngawinang asapunika? Napi ja sane katunas saking Ida Sang Hyang Widi, saking leluhur, malih kita kembalikan kepada asalnya. Itu namanya sebuah yadnya, itu namanya sebuah bakti. Manut ring adan gumi iraga di Bali. Bali punika artinya banten. Banten artinya Bali. Yen anake di Banten ngae tandingan, adanina Bali. Yen anake di Bali ngae tandingan, adanina banten. Di banten di Jawa to, yen ditu anak eluh-eluhe matanding, tetek misi canang, misi canang burat mangina. Apa adanane? Bali adane. Di banten. Iraga di Bali ngae tandingan, apa adanane? Banten. Keto ndah adanake di Jawa. Artinya Bali itu adalah wali. Wali itu artinya upacara. Yen iraga ngoyong di Bali tanpa upacara tidak pernah menemukan kesempurnaan. Pasti sing lakar luwih. Contohnya, betapa besar rumah yang kita bikin, gede gati nggak umah, luwih makeramik, nganggon ukiran, sing plaspasin, sing bangun nongosin. Kena kelingsir, sing bangun nongosin. Eh, coba tongosin nih, umah kono maplaspas, petenge bisa ngerepet. Tapak krepet, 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 krepet. Yen sing maplaspas, apa buin mara suud nganten, boy. Nah, kéto keyakinane di Bali. Terlambat kedekne. Sing nganten. Nah, kéto nyan pamargine di Bali, yen ten matatakan bayadnya sing pragat, apa ja karyanang. I manusa masih kéto di Bali. Ulih nu di Belingan ba genangang upacara, kanti mati nu genangang upacara. Yen petek-petek satu orang di Bali, berapa karung beras dihabiskan untuk yadnya. Abesik to. Enak meniki lantas ning semetone niki kudang karung ben lang baas. Untuk yadnya kan? Hah? Untuk yadnya manusa kan to konden dewa yadnya. Di Bali dewa yadnyane sing bakat bametek. 30 wuku penuh misi rainan. Ulih sinta landep ukir kulantir tau lugu mreg wariga warigadan sungsang dungulan kanti misi purnama tilem misi Galungan Kuningan misi anggar kasih perang bakat julung wanginya, misi anak, apa adan anak, Saraswati pagar besi misi nyiwa latri misi anak mesangeh anak potong anak nganten misi anak ngabenan lu bulane nak ngotonin. Woi, jeg baas akarung telah kanti angkon mayadnya kan. Ondeh. Jeg buina cara nini ba dadong nih. Yen mayadnya biune ane gede-gede jeg anggona banten, ada cucune nyemak biu abulih, jeg impek ke pane. Enden malu. Anggon maturan malu. Den jemaken te. Nyanan lungsurane kang wang. Sajan yen semeton Bali ne istri-istri, yen suba lungsuran jeg bares. Coba yen wenten karya, jeg melinggih di pemedale, di kuri agunge melinggih. Ada peristrine usah nyurud, jeg negakang ane ditu, sing ada sing macanjenan. Ya nyak ngidih jeg asal nak nyuwun banten, lungsuran. Jemak wesen. Bin sepos bin, lungsuran. Pindo, bek kanti kantonge wis. Bin sapne bin, lungsuran. Ada anak ngeh, ne kengken anak ini asal tanjenine nyak, gitu. Bin sapne ada nak lingsir, lungsuran. Harus si bakat lah nyemak. Nah, mangkin puniki wenten titiang jagi ngaturang sapamargin Dalem Sidakarya ke Bali. Dados ring Bali wenten nak nyida karya. Dados ten nganggen sidakarya. Napi ten dados? Dados. Yen ten nganggen topeng sidakarya, kocap wenten nganggen banten sidakarya. Kapuput antuk dane jero mangku. Yen ten nganggen napi wasane banten sidakarya, wenten wayang lemah dados anggen pamuput nyangkepang yadnya. Wayang lemah minakadi Kunti Yadnya pamargin judul-judul lampane punika. Nah, antukane mangkin sampun ketah di Bali, rikala ngamargiang sane mawasta Panca Maha Yadnya, wenang anggon topeng sidakarya. Sira sane puput muputang, patut muputang, sira Dalem Sidakarya. Dalem Sidakarya punika wit Ida dumun masemeton sareng Ida Dalem Waturenggong, sane jumeneng ring Swecapura ring Bali, antuk aeng rupan Idane, raris ten kaangkenin masemeton, katundung raris antuk I Panjak Bali, malayu ka Jawi. Risampune ring Jawi, di Jawa ne, raris Ida ngetuang bisama. Sawiréh bani Panjak Baline teken manira, jani sapaninggal gelah, nyag jagat Baline. Sarwa tinandur, sarwa tan mupu, makejang ane pula lakar sing nyak mupu. Buina, beburon sing ngidang lakar anggon mayadnya, lakar grubug makejang, yen cara janine kena flu burung. Oh, keto lantas. Nah, ditu lantas Ida Batara Dalem Waturenggong ngenikain malih I Panjak gumanti mangda mendak rakan Ida, mangda rauh ka Bali, tur maning muputang yadnya. Nika anggen tiang bantang satua. Nah, mangkin mangda wenten ajak tiang nutur riki, anggen titiang menghibur Ida Dane sareng sami. Ampun kenyel kudang wai kaden sampun nyanggra yadnyane puniki. Kadi rasa tan polih sirep antuk yadnyane. Niki makemit mangkin benjangan niki, niki usan niki celeng konden adane nyuh, nyuh kuangan ngalih nyuh ne don kuangan kanti ten polih sirep Ida Dane. Mangkin sane pakaping ungkur puniki mangda polih menghibur, mangda nasmika yadnyane, mangda luih pamargin baktin Ida Dane sareng sami. Tut, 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 dab, dabang, tut. Lacur idupe numadi uli cenik. Hei. Nih, cang ukanang metakon, Li, nah. Dadi, dadi. Bener né Désa Luwus Kecamatan Baru Titi, Li, oh. Batu Riti adi Baru Titi. Désa Luwus Kecamatan Baru Titi. Bah. Adi kéweh gati ngorang Batu Riti, Li, oh. Bener tau. Kecamatan Baru Titi. Titi. Ini Déwa Ratu kéné, kéné semetoné. Oh, dini, dini tawang, Tut. Jang. Kéné seneng-seneng anaké kan kesenian. Terkenal dini. Apané terkenal, Li? Woi, ada adané nang lumulan, nya adané nang lamun. Jeket ke Blélék ati ngurukang jogéd. Nu idup, nu. Oh, kari. Woi, wah, ampura lamun. Aka takonang nu idup dia jahil. Yang kari nggih, woi, nak terkenal kati, no, nak uli driki asalné. Berarti daerah ini betul-betul mencintai seni. Daerahnya datar, asri, bagus, orangnya seni-seni. Yén ngidang bén terus kéné pamargin yadnyané dengan kesenian, adat istiadatné tetep langgeng, bénjang pungkur Luwus pasti akan bisa mencerminkan Bali yang Bali. Bali yang Bali kéngkén artiné tawang? Kéngkén artiné, Li, Bali yang Bali? Bali yang Bali. Cang kondén nawang. Kondén nawang, upes tegoan udeng cai. Udeng cainé 2 méter, ukudané 1 méter. Anak sepanan nyemak udeng, Li. Adi kéto? Kar ngaturang ayah ke Luwus. Ada ngabén masal, sing kéto. Cang acepané ngaturang ayah ngalih udengé bet sing tepuk. Adi maan muncuk umbul-umbul, Li. Bali. Nah, muncuk umbul-umbul. Hé, Bali yang Bali itu tawang. Kéngkén, Li? Bali. Oh. BALI. Apa artiné, Li? Baliné? Oh. Baat, aba, liu, isinné. Itu artiné. Itu artin Baliné. Ajak bedik raga di Bali, kuala jeg méndan, raosé dogén méndan. Oh, kéngkén dogén raosé, Li? Umpama cara di Badung. Oh, yén di Badung kéngkén? Cara di Buléléng, jak Badung lén. Oh, melénan. Bawakan di Buléléng. Yén cara Buléléng kéngkén, Li? Kija cai? Itu cara Buléléng. Buléléng. Yén di Badung? Kija ci, ya. Oh, dawanan bén bedik, Li, ya. Oh, agak tajuang bunguté bedik, artinya cara Badung. Mah yén cara Karangaseman, Li? Menék bedik. Menék kang apa, Dik? Cara Melenting. Malih pidan jagi mantuk. Aha. Karangasem tuh. Oh, Karangasem tuh, Li. Anak méndan. Mah yén Bangli? Bangli. Hah? Agak kekolongan bedik. Kéngkén munyiné, Li? Babang amah kelok ya. Wih, Bli. Hah? Ané suksmaang icang ring semetoné ring sang madué karya, Bli. Bener. Mi mara mai cang penyambuté luar biasa. Kéngkén angé, cai? Istri-istriné ané nganggon kebaya langah, Bli. Hah? Cang mara tuun uli montoré, "Om Swasti, Pak, Swastiastu," kadang cang. Hah? "Bapak semeton saking Buléléng, nggih, ngraris malinggih kanggiang genahé osek," kadang cang. "Napi ambilang, kopi napi téh, dagingin susu," kadang cang. Oh. Anak magejeran, Bli. Anak susuné orang ngeluung gati koné pangrabdané, Bli. Kéngkén to pangrabdané? Amun susuné apa buin susu cap Nona untuk kesehatan luung gati. Antara lain? Lima koné keuntungan susu cap Nonané, Bli. Kéngkén to? Yén susu cap Nona, pertama, mudah dibawa ke mana-mana. Yang kedua, kemasannya lembut, sangat menarik. Bentukné luung. Bentukné luung. Nomor telu? Yang ketiga, walau dibolak-balik tidak pernah tumpah, Bli. Kéngkénang geng libegang yang sing tumpah. Sing ulung-ulung. Nomor empat? Nomor empat, tahan lama, tidak pernah basi. Sing taén masem. Sing taén masem. Nomor lima? Nomor lima, cocok untuk tua dan muda. Tahu gati. Ini gitu-gitu, Bang, ngomongan mari yuk. Aya namuné gejeran karyané makejang tuh, trepti. Panjak-panjak idané makejang. Mimi. Néné, nyihnayang ida dané suba ngambekang né madan agama. Ané madan agama? Igama, ugama. Ané madan agama, agam-agamané suba tekep. Ané madan igama, idep ida dané sareng sami sampun luih. Sampun adung. Ugama, ulah ida dané sampun becik. Karena trepti seperti ini, ini berarti ambekné suba nganutin né madan sima dresta, gitu. Eh, Beli. Ané bakat ingetang godoé gedé-gedé gati, Beli. Hah? Wih, mara mai sing niki katuran wédang kétang icang, Beli. Hah? Mara sledét godoé amon-amon lengené gedéné nih. Hah? Ya mara daar besik adi di kolongané nyelekak nih. Men. Wih, kéné ja keneh icangé. Apa anggon nyorogang selekakin jaja godoh? Idiang Aqua nu nyelekak nih. Bekéto idiang kopi anggon nyorogang nu masih. Adi jemakang jaja godoh bin lelima ngeliwat ya. Ini aget gati, seger gati bayuné, Li. Tuh, tuh, tuh. Suksmané raga idup adané sing itu. Gitu, Li. Nah, yén ada amerta patut iraga nunas. Nah, jani pang sing sisip, pang sing kasép, tangkil kén Ida Batara. Tangkil ring Panembahané. Pang kéngkén pangandikan Ida raga pang nawang. Oh, lan, lan, Beli, lan, pang sing kebenduan. Raris, raris, medal. Mamitang lugra titiang Ratu Panembahan titiang. Mangda titiang tan kening cakra bawa raja pinulak. Napi menawi wénten sané jagi tibakang ring titiang pinaka pangabih linggih Palungguh Batara Durasana. Sida. Caraka, caraka buah kita bersama. Inggih titiang, titiang Ratu. Abdining ulun natan han maneh. Ya praya mendak sira ranten ing anika mara wanten ing jauh hidup. Mapan aneruk mara wanten ing Bali. Yayan nantanatan sira ranten ing anika. Prapta mara wanten ing Bali. Tur prasida ngwangun upacara nangluk marana sinah rug mara wanten ing Bali pulina. Samakana caraka. Inggih. Yén asapunika ketel pawecanan Palungguh Cokor Déwa, rahinané mangkin titiang jagi ngetut rakan Palungguh Cokor Déwa ring tanah Jawi, sampunang sumanang saya. Inggih, patut asapunika. Titiang jagi ngingkinang mapangarah ring Ida Ratu sareng sami. Gumanti mantuk prasida ngiring sapunika. Ramé lakar upacarané, Li. Beneh. Jani sawiréh kéné yadnyané bagi tugas. Icang dija maan tugas ngayah, Li? Tugas ngayah. Oh. Ini di pintu depan. Asal ada semeton rauh, jeg sanggra. Icang nyanggra. Om Swastiastu, rahajeng rauh, durusang malinggih, napi ambilang, kopi napi téh, duénang, duénang, kéto abeté. Yén ada semeton rauh, Hah? Icang nyanggra. Hah? Om Swastiastu, rahajeng rauh, ngraris malinggih, napi ambilang, Hah? Kopi napi téh, manisang napi paitang, Hah? Duénang, duénang, kéto abeté. Nah, asal ada nak rauh, kéto nah. Nah, nah, dabdabang, dabdabang. Sini. Nah, nah, nah. Nah, mriki semeton titiang sareng sinamian lanang istri, mangda subakti sareng sami ngaturang ayah, wénten makarya tetaring, ané istri-istri ring pawargan kanggeang. Kalit-alité ampunang drika ngadeg, malinggih, malinggih. Hasis. Hasis. Nyén né bangkes-bangkes né. Lili, Lili. Icang. Beli. Icang. Anu ramé, Li. Mimi, mai ba semetoné sedek raméné gati di lapangané. Antiang yang Lina. Nah, nah, mai ba mai. Mula sengkak ngamong bajang. Nah, mrika marginé, mrika marginé. Nah, mriki sareng sami. ngaturang ayah seragsag srengseng. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kanggo yang terlambat nah. Ten, ten kenapi terlambat, ten kenapi. Pas uling Buleleng ke Luwus joti ya, padahal nu ekstra mengikuti ekstra olahraga sore yang busan. Oh, mau mengikuti ekstra olahraga men kengkenang sekolah pang payu ngaturang ayah pang payu. Men sing banget yang nu ngaturang ayah sing masuk ke memek nah. Eh, nu masuk. Ya. Nu masuk. Oh, mara kelas 2 yang SMA. Ini adi Wayan kén I Dadong muridé. Adi Wayan umur aé takonang adi wayah orang. Kuda umuré? Mara 11 yang. Eh, 11 seken umuré? Nah, lebih ya gedé. Bén kuda lebih né? 20. Eh, olah jak 20, 35 wayah ento. Eh, maaf, maaf nah, sorry Pak nah. Kéngkén? Ya, karena mesanggul malah mambu, usah lemes bu, kesing. Adi-adi jelema ajum ke kéné. Oh, penanda di peyadan kan nak lo mesanggul. Oh, malah mambu sapit karena ngaturang ayah, lemes bu, kesing dah. Wih, yané bé pidan ada ngugung lah panak apa ya lekad panak. Wangan becing-becing dén lekad. Wih, sorry, emangnya aku katak? Om Swastiastu. Nggih, Om Swastiastu. Rahajeng rauh. Nggih. Ngraris malinggih. Kanggeang genahé asapuniki. Duénang, duénang. Nggih. Napi ambilang? Kopi napi téh? Manisang napi lalang? Eh. Adi lah. Eh, manisang napi paitang? Duénang, duénang, kéto abeté. Adi misi kéto abeté. Dah jangan kéto abeté. Eh, pedidi ngomong dah jangan kéto abeté, amat pedidi ngomong jam 6 deh, jam terakhir dah jangan kéto abeté. Masa kéto abeté, si kéto abeté pedidi dia ngomong apa sih kéto abeté. Hei! Adéngin ngomong maan montor. Om Swastiastu. Nggih. Rahajeng rauh, raris malinggih, duénang, duénang. Napi ambilang? Kopi napi téh? Nggih. Manisang napi paitang? Da jangina kéto abeté. Adi pelih dén ngomong. Sing ngerti apa né? Duh, capatina kéto ya. Eh, ibuké ngaturang ayah. Nyén ibu? Ibuké ampun. Iya. Nggih. Wih. Adi yang orang ibu. Men nyén kaukin? Adi, orang nu masuk ibu, emangnya aku tua? Men nyén kaukin? Aja nah ibu, gék gitu. Aduh, adi cara ngaukin bébék, gék, gék. Eh, sing ngerti apa né aman bébék? Pindo tuh. Aman iya kan cepok dén gék gitu. Ibu. Deng orang ibu nyanding ya mémék welang ya. Gék nyén adané, Gék? Maksudné? Eh, nak jani semeton uli dija mangda uningin ngaturang ayah. Oh, mecatet. Mecatet. Wih, né orain malam minggu apel-pel loh. Apa apel-pel tuh? Né nganggur-nganggur tuh deh. Ah, cepok ngomong apel gitu lengeh. Eh, lamun apel-pel temakun tuh. Oh, cepok dén. Cepok dén. Nyén kaukina adané? Maksudnya adan yangé ané jumah apa né di sekolah takon? Benar né jumah. Wih, ané jumah tetakonang. Ané jumah tetakonang jelék. Sing yo ari. Ané di sekolah tetakonang nah, pang adan resmi masa adan jumah. Eh, amun ngomong batisé oyongan gedé kecuang. Eh, emen. Adané ané di sekolah né. Anto bu ané di sekolah, oh, nah, nah. Ané di rapot apa di kartu pelajar? Eh, ané di betén telabaé ada. Sing ngerti apa né? Maksudné, yén ané di rapoté, adan yangé nak dawa, rapoté linggah, makejang tulisé adan yangé ya dawa adané. Yén di kartu pelajaré, anak kartuné cenik, kasingkat dén. Nah, di kartuné, di kartuné. Anto kartu pelajaré nah. Nah, nah. Susi yang. Nyén, nyén kaukina adané? Susi. Ini ajumné Susi. Yén icang lah panak I Keber kadané. Wih, nah kéto ja adané ja mémé kéto terima dia répot. Eh, Si, ya. Di sekolahan, di sekolahan dueg di sekolahan. Wih, maan ranking ya. Uling-uling SD, SD yang maan ranking. Ranking kuda bakat? Ané jani? Oh. 26. Wih. Adi kelih adi ranking né. Eh, muridé akuda lioné kelas? Timpal yangé. Oh. 27. Eh, ranking semélé kété adané to. Ranking 26. Eh, yang penting kan naik kelas, oh. Ranking hitungan. Oh, kan ngaturang ayah. Oh, iya ngaturang ayah li. Oh. Mara ningeh telepon, oh. Apa adané kunéné ngayah yang mai keluas, yang bingung ti uling bisa aja. Padahal ulangan tuni ba sing melajah banget. Inget ngaturang ayah dén. Bingung yang apa koné aturang li. Eh, tunian ngorang ulangan, ulangan apa tunian to? Itu nih. Oh. Sing barang yang nang kéné ngayah dén, padahal ulangan mati-matian tuni. Ané kéké mati-matian. Ané ngitung-ngitung to déh. Eh, mata pecéan adané to. Mati-matian. Ané mata pecéan. Aturang ayah. Oh, ay, apa koné? Yang berpikir lebih bisanya bingung té apa koné? Eh, apa cocokné, ah? Ditu oyongang bané. Awaké lalainé bodoh nyanan. Ih. Eh, geginan anaké luh apa to bisain kéto anaké aturan? Mi magenep yang bisain, anak mémé ngajahin lo. Eh, majejahitan yang bisa, oh, magending yang bisa. Apa té? Eh, yén majahitan apa dogén kebisain? Ih, sing tawang yang duang majejahitan, nyait canang, canang sari, canang raka, canang burat wangi ketipat. Puting tipat bisa ngaé. Man, kadang sepalan melajah dah. Eh, tipat apa dén bisain? Tipat nasi, tipat egong, tipat taluh, tipat lipi. Adi ada tipat lipi. Tuh enak muani sing nawang adan tipat. Ané kéngkén tipat lipi to? Eh, mak busungé. Oh, kéngkén nang. Ditu oyongang bané. Yo, ya mak busungé. Eh, mak busungé, oh, lilitan itu, oh, dia angkit pokoknya. Kéné lu dong, eh, kéné apa? Wes tegeh kok. Pang sing ada masalah udengé. Pang ada hubungan ajak yadnya nyak li nyak. Oh. Ah, kar magending yang nah. Ngaturang ayah magending. Apang ada hubungané ajak yadnya? Ah, deket deh ino yang nah. Oh, sing. Di nguang nak ki. Nah, luung to. Bes sing idang pules to, kang ngaturang ayah keluas. Oh, bisa aja nggak gending ini ya pedidi nggak li. Oh, pang ada hubungan jak yadnya. Oh, bener. Tawang sih judulné? Apa judulné? Ngaben Masal. Wih, luung gending né, judulné Ngaben Masal. Masal. Deket deh ini lina. Oh, sing, sing. Pas padidi ngaé gending. Bisa aja ngaé li sing idang pules. Di nguang li. Nah, nah. Ngaben Masal judulné. Eh, yén gendingané di kaset-kaseté gendingan kenapa? Gending anak, oh. Oh. Wih, kereng sapen ya, yang gending pedidi kan menjiwai. Ngaben Masal judulné. Ngaben Masal. Bisa aja ngaé li. Oh, gitu. Pedidi ngaé gini. Pang sing matalang. Oh, oh. Deket deh ini lina. Oh, sing, sing. Bingung yang apa koné? Nah, nah. Yang gendingan gending anak kereng sapen soalnya. Oh, bener. Ya, gending pedidi kan menjiwai. Pang ada dia ngaturang ayah li. Ngaben Masal. Ngaben Masal. Ngaben Masal. Bisa aja ngaé li. Pedidi ngaé gending. Deket deh ini lina. Oh, sing. Pang ada dia ngaturang ayah li. Oh. Pang sing magelengan ti. Oh. Nah! Wih, adi uledan basangé bané. Nanti yang magending tau kan meraras gati. Di nguang nak, eh. Ngaben Masal. Sing idang pules kita menjebak ya. Deket deh ini li. Pedidi ngelagem. Bisa aja nggak? Ngaben Masal. Nah, urusan gua pedidi itu. Saudara pendengar yang berada dalam kota, batas kota maupun luar kota. Eh, adi misi cara penyiar radio ngerengkeng. Eh, sekonden ada nyanyian kan harus ada komentar, pang tawanga nyén magending apa judul lagunya apa nih. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Ngaben Masal. Tepuk tangan aja dong. Aduh, ini kayun masih semetoné tepuk tangan. Eh, Li, ya, beliau naik tepuk tangan yang buang mau kena. Eh, tepuk tangan tuh memberikan semangat apang lebih luung gitu. Motivasi. Oh. Nah, kadé ya, Bu, biasanya nak suud magending arep popok anu. Ngaben masal. Bisa aja nggak, Eli? Aget sing ada lungan batako nih. Adi ngalih lungan batako deh. Tuh angon ngosot jantuké tuh. Ngaben masal, oh, eh, ngaben masal. Ngaben masal, oh, eh, ngaben masal. Ngaben masal, oh, ngaben masal, sal, sal, sal. Masal ngaben. Masal ngaben. Masal ngaben. Oh. Masal ngaben, ben, ben, ben. Ngaben masal. Eh. Eh. Adi aluan kén mememan ngaé gendingan. Eh, icang majujuk, majujuk dini dong kan 50 bisa ngaé gendingan. Wih, masa? Oh. Masa? Eh, botol kecap, cap, cap. Kecap botol. Désa Luwus, wus, wus. Luwus désa. Biu kayu, yu, yu, yu. Kayu biu. Gigi semal, mal, mal, mal. Semal gigi. Apa, Bang? Bang, ya nutang bisa. Ya sing yang ngemaluin ngemegending kita, meh sing pesu rag-ragan kita. Adi alu-aluan gati ngaé gendingan. Eh, sing kéné sing kéto dini terkenal jak jogét nih. Ya nak ten aja ini jak nang lamun. Sek-sek pengayah. Nyukang. Kagak di kedék. Adi ngaturang ayah ngajak kuluk. Ih, ini mara kuluk beler nih. Adi kétoang anaké. Hei, aman kuluké galak naké di ramé-ramé ajak kuluk deh, kuluk galak aja naké di ramé-ramé ajak kena makejang takut dah. Cicing pang sing tersinggung. Sing, cengné bo kilangan guru cik. Guru cik. Berarti bapak ini ngelah ilmu perkulukan. Takoné nak. Tuh ngomong kéto, dé orang guru cicing pelih tuh. Man. Joang ngomong. Oh, joang sajan. Antara guru jak cicingé. Joang. Cang guru. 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 Né cicing. Oh. Cicing. Guru ngajain cicing. Oh, pang. Do guru cicing. Berarti dia ada bangun ngomong antara guru jak cicing. Oh, bapaknya guru. Cicing. Wih, Eli. Hah? Adi ngelel kuluké nih. Berarti kéné-kéné né ngomong kéto, wih, mesti ngelel, jijik ya, jijik. Jaé, jaé. Bos. Wih, wih, ngerti dia. Ngerti gak, Tio? Masekolah, né bengkung ati ora né. Kulo masekolah, aké guroné. Guru. Cicing, guru. Bin guru cicing. Sing ba kebalikan né cicing. Guru ngajahin cicing. Bener pas sing pelih balikan cicing guru. Jadi, bos mau ngerokok. Wih, adi ngerti gati, uh. Olahin orang masekolah. Wih, adi-adi cicing masekolah. Bé ngomong. Berarti berdua ti ngajahin kuluk né. Aké ngelah ilmu tentang perkulukan. Aka ama kaya ngama-amaan kuluk teratur. Wih, maksudnya? Apa kaya kuluk teratur ama-amané. Maksudnya kayak gitu. Hari Minggu ke bank Fuyung Hai. Wih, wih Fuyung Hai apa nih? Hai né ilangang Fuyung deh ama. Maya hari Senin apa ke bank? Beef stick. Wih, aing-aing terima. Beef né sing ada steak ya. Mama steak. Danginan ya, danginan. Danginan. Eh, beduran, beduran. Tebenan, tebenan, Pak, tebenan. Eh, dauhan. Sampingan, samping. Dong ngenjek rokok deh, Pak. Eh, ting-tingan lu. Wih, adi ada bungut tadi ting-tingan lu. Eh, iya ya meli bungut menék tuun kéné. Kuluké ngaduk-aduk ada ya kajal kuluké. Ujang bo, weh rengas. Kéné. Jaga umah lu nah. Eh, rengas tadi kuluké. Kuluk kuangan amah nu. Eh, sangkal tongosang ngaba kuluk, tongosang men ngayah ngéngkén ngaba kuluk masih ngaduk-ngaduk aturang ayah. Sing ngaduk-ngaduk, jani pang iraga ngidang pada ngaturang ayah, kayang cicing iraga masih ngwewehin ring payadnyan tuh. Ya sing ada cicing iraga di Bali nah sing jangkep asané sangkal cicing. Rikala sapamargan sira Ida Betara Darma. Wih, joh. Nyén ané ngatuin? Nyén ané ngatuin? Nyén ngatuin? Cicing ngatuin. Berarti yén icang ngajak kuluk, ngajak cicing, berarti icang Ida Betara Darma. Betara Darma. Kékén. Betara Darma. Adi misi kéné. Maksudnya belik Betara Darma. Ada Betara Darma. Kékén. Betara Darma ada. Adi ngisi kéné. Bunguté. Nah, jani pang taén né. Nu jail né. Pang taén jani kaki suling né bapa lamun kanggon jani. Wih, nyang lah sulingé li. Mang ide kena lamun. Asal né man di nguangé kén luluh. Jeg nyén ané urukang jogét bakat beban. Eh, suling apa anggon ngaé né? Suting. Suting. Ada ya, suling tanah. Kékéna nyuling. Aduh, mara ngupin suling ada ngenunang bunguté. Nya adané. Orang. Da orain. Orain. Menya kirim ini surat. Eh, kali orain. Adané. Hah? Susi. Ah, jani pang tawang asané. Pelamun, tulungin pelamun. Oh, ngidep aku Sang Hyang Semara Tantra anaut jiwané Susi. Ah, iya. Ah, iya. Ah, iya. Ada, ada mantra misi ah, ah, ya. Eh, genit, genit, ya genit. Eh, genit panak anaké né. Genit panak anaké. Eh, ini, ngelempuyeng panak anaké, nyanan ngelempuyeng. Ini Déwa Ratu, mau urusan ngelempuyeng panak anaké. Ini, sudang. Ini, ini sudang, Li. Ini, mati panak anaké. Mati panak anaké, Li. Mati panak anaké. Sudang, mati panak anaké. Ini, ini, mati panak anaké. Suksma pelamun. Anak kénang ké apa nyan asal nak luh bebah kena ngéngkénang kéto. Adi alo gati uru-urukané. Makelo kéné mati. Mati panak anaké kéngkénang. Kena urusan. Kena urusan. Panggil polisi. Idupang. Bisa ngidupang? Bisa. Tuni kan ah ya. Oh. Jani ya hak. Padingang. Oh. Adi aluan kén mememan mantrané. Sia susik anda kasidan mawali maurip. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Kan wong. Eh, mati ni. Ang bikas ya. Ada kéto. Eh, Li. Hah? Né amun kéné cara senggaké, Li. Ya kéto. Sinta landep ukir kulantir. Artiné? Bibihné mendep beténé kutal-katil. Idupang, anaké mati. Idupang, oh. Sambilang icang mapinunas masih. Adi oyongang. Coba aja telek-tekang cocok anggon kurenan apa sing? Amun sing cocok pang melah bang lanjak nah. Tinggalin ngarang nih. Adi kedék. Kéné goban panakné, kéké ya goban méméné. Yén né juang di lacuré nya becing-becing deh lekan. Mabikas naé kesajang, langseg nah. Aget, aget maan peran pules, oh. Mana siriepan? Artiné ada hiburan samatra, ngiring ida dané sané ngaturang yadnya. Di Bali, asal ada nak mayadnya, turis pasti liu teka. Wih, wih, anak daerah pariwisata nih. Pasti buka mai lakang ada. Wah, ada turis teka nyai kang ngajak ngomong. Cadék, nyai mendep, Dén. Ada apa yang ngajak ke bangun ngomong, nah? Oké deh, aduh, ah. Cang sing bisa omong Inggris, Beli. Cai mendep, Dén. Hello, mister. Hello, good evening. Adi kedék, adi kedék. Eh, dikéné orang kuning. Eh, adi lengeh adi bahasa Inggris. Good evening, tawang artiné? Hé, dija ada dagang nasi kuning gitu. Wow. Good evening. Oh. Selamat malam. Oh, gitu, Liu. Oké deh, aduh, ah. Halo. Hello, hello. Welcome. Oh, thank you very much. Oh, artiné. Thank you very much. Dadong Renteng meli biu aji sama. Thank you very much. Terima kasih banyak. Oké, tuh. Oh, what a very nice place, yeah? Yes, the very nice. Yes. Long ago, Oh, yes? the leluhur, Huh? Leluhur, leluhur Luus, and they say Beléh, Beléh, Luus, Beléh, leluhur, come here, the semut, Luwih, luwih. You know? Eh, ngerti ja anaké kéto. Lebihan gerakan kéto. Man kayaknya luwes, luwes bahasa Inggrisnya luwes. Oh, belah. Belah, beléh. How come so many people are here tonight? Yes. Apa yes? Apa yes? Apa yes? Adi yes. Adi, adi yes. Eh, bahasa Inggris ini kita dengar. Yes malu, so yes no. Oh, gitu. Aduh, kan? Oh. So yes no. Oh, dengar sini. Halo. Hello. Many people. Yes. Tonight. Yeah, today what is going on? Yes. Yes. Yes, malu mara no. No, no, no. What I mean, yeah, there's so many, many people around. No. Yes. No, jani nih. Oh, not many people. Yes. Yes. No. Kondén. Kondén. Kondén ngomong. Okay. What is going on? Oh, tonight. Yes. Oh, the ceremony. The ceremony? Yes. What kind of ceremony? Apa mana ceremony? Upacara. Oh, yes, hari Senin. Adi hari Senin. Adi. Mau upacara bendera. Ceremony, cremation ceremony. Ngan nawang apa? Senin, Senin. Halo. Cremation ceremony. Tonight, the cremation ceremony, the Penyuut, in a Luwes village. Yes. And two Banjar, Banjar. Apa Banjar nih? Banjar. Two Banjar, two Banjar. The Banjar Luwes, eh, Banjar Beléh. Banjar Luwes, Banjar Beléh. Yes, the together. Together, yes. Together. Morbor. Membakar mayat, oh, burn, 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 cremation ceremony. Oh, yes. Burn, burn. And nganyut, nganyut. Huh? And ngangkit, ngangkit. And mejer-ejer. Aduh. Adi tek adi bahasa Inggris nih. Eh, dot matakon. Eh, yang aja ini bahasa Inggris, dot ngomong ya turis. Ngakak matakon. Oh, nakonang asal kéngkénang li. Asal. Oh. Kéné carané. Kéngkénang. Hello, mister. Keledang lah ya. Keledang lah ya. Hello, mister. Hello, mister. Nakonang asal nih. Nakonang asal. Are you monkey? Artinya? Iya, asal cainé. Halo, mister. Are you monkey? Nakonang asal. Oh, kéné. Halo, mister. Are you monkey? Oke, oke. Nakonang asal. Oh, uleng pidan tak ngomong ya tur sangat peling aja ini. Halo, mister. Hello. Are you monkey? Oke, oke. Excuse me? Apa omong anget tuh? Excuse me. Hah? Artinya nyai orang gadis Bali yang cantik, nyai. Halo, mister. Yes? Are you monkey? Oke, oke, oke. I beg your pardon? Bén yén ngomong sing ngawang kan artiné. Nyai orang dueg ti bahasa Inggris. Oh, gitu. I beg your pardon. Nyai di dueg ti ngomong Inggris. Gitu kan. Halo, mister. Yes. Are you monkey? Oke. Eh, siapa kini nih? Ya, ada nama takon siapa kini? Excuse me, ya. Oke. Why does she call me a monkey? Why? Why does she call me a monkey? No, no, you monkey. Huh? She's a monkey. Oh. Apa téh madan monkey? Monkey. Oh, apa? Jegég artinya. Monkey jegég artinya. Oh. Yes, monkey, monkey. Monkey. Eh, coba turis orang jegég. Heeh. Monkey, monkey. Yes. It's the king of monkey. King of monkey. Yes. Okay, yeah, no problem, no No problem. I'm sorry, yes. Ah, monkey. Yes. Thank you, thank you, monkey. Okay. The Balinese girl. Balinese girl? Yes, my. The Balinese girl is like this. Oh. With a long hair. Oh. Long hair like this. Huh? And jengger. Apa jengger tadi? Janggar. Bandon né janggot. Then the full of janték, janték. Apa janték? Jantuk. Oh, oi, very unique. Ya. Adi makejang misi E jantuk janték. Belah beléh kayak kan ya maksudnya. Asal bahasa Inggris A dadi E. Wah. A E. Wih. Lampu, lamp. Alus di bahasa Inggris, oh. A jadi E. Hah? Yes, back, back. Apa back? Bok. Hello, Master. Yes, hello. Tonight, the cremation ceremony. Yes. In Luwus village. Yes, and what happened after? After the last ceremony, it's with the Sidakarya masker dance. Oh. Yes. Last, yes, last ceremony. Last karpet, last listrik. Sing. Last tuh artinya terakhir, last karbit. Sorry. Oh. Yes. Yes, and after that? After that, finish, finish. Oh, finish. Finish. Oh. Yes. Yeah, yes, yes. And people go home. Yeah, go home. Go back, go back, go back. Oh, go back. Yes. Oh, oh, oh. And why not, why all Dia makejang takonin, no, turis beler makejang takonang né. Adi beler-beler kéngkén. Mon, masa makejang takonang yén to telaken bui. Beler sini turis ini. Hah? Eh, nyén korang beler. Nah, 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 nah. Eh, turis nawang bahasa Bali né. Kan hati-hati, daerah pariwisata, hati-hati bicara. Ada sing nawang, nawang ya. Ané ngerti ya. Lontar-lontar ané ada di Bali telah di museum di Belanda masimpen. Nawang ya. Wih, ternyata bisa bahasa Bali, uling tuni koné ngomong bahasa Bali, aké sing masepak. Halo. Yes. I'm sorry. Oh, no problem. No problem. Yeah. You, where are you from? Oh, from Holland. Oh, dagang jaja molen né. Li. Wih. Eh, Holland né apan Perean né, Li? Adi Holland Perean. Men dija? Holland tuh Belanda joh. Oh, joh. Selat Segara Pitu. Ujung. Halo. Eh? Yes. Apa you cari ke sini, ke Bali? Oh, cari di Bali? Ya. Oh, yes, keliling-keliling ya. Yes. Tapi saya sedikit bingung. Ya. Saya lihat-lihat upacara ya. Ya. Bingung saya. Kenapa bingung? Kok bingung? Hah? Oi, adi luung ti tepuk anaké mabakti di Bali. Wih, ke kapal cang. Wih. Meli cang sanggah. Wih. Aba cang mulih. Ke Belanda. Belanda kaba cang mulih. Anuné. Sanggahé. Oh, sanggahé. Wih, kintip uli jendélané. Wih, adi sing rauh-rauh betarané. You nyampang, you. Hah? You ngaba sanggah sudah diplaspas apa belum? Hah? Udah diplaspas apa belum? Plaspas? Ya. Apa madan kéto? Plaspas itu upacara. Oh. Grand open. Oh. Ada upacara seremonial untuk bisa linggih Ida Betara. No meli di kapal aba ke Belanda ada Betara no. Padahal be, anu, be, tingalin di Bali, semeton nampah céléng. Ya. Cang di kedituan. Ya. Milu nampah céléng. Hah? Men kéngkénang céléngé? Goréng. Aturang apa sing? Hah? Aturang apa sing? Oh, caplok. Wah. Bener. Eh, kalau caplok ndak ada Betara rauh. Guling dengan banten, dengan upacara, dengan puja. Dengan puja? Dengan mantram, dengan weda. Oh, bener. Kanti cang undang jero mangku cang ke Belanda. Ada uling aba uli Bali. Aba uli Bali. Ke Belanda. Hah? Plaspasin. Oh. Begitu kéngkén terus. Wih, adi suud mabakti, adi nyak jering buluné, adi nyak anu nyeh bana cang. To madan Betara. Harus merasakan ya. Betara di Bali tidak bisa dilihat, Hah? Tapi bisa dirasakan. Oh. Kalau kita mabakti dengan sembahyang, Oh, gitu. Ya, ada mahis, kita rasakan, Hah? Ada getaran, itu Betara. Oh. You percaya? Ya, percaya. Ya. Kan Ica ada batu gedé. Ya. Batu anu ke anu bakti cang ditu, Hah? Di kedituan. Ya, ya. Di Belanda né. Ya. Hah? Adi mabakti, adi montor bel, anu bel montor dén dingeh. Suud mabakti bel motor dingeh. Oh. Dija mabakti? Watuné? Hah? Samping rurungé. Nah, samping rurungé bel motor dingeh. Oh, gitu. Wéh. Ya, sekarang adalah upacara besar. You bisa ucapkan selamat kepada Desa Luwus yang menyelenggarakan upacara. Nggih. Mogi-mogi semeton driki sané madué karya mangkin, mangda prasida labda karya, mangda nemu sané wasta selamat rahayu, sing kéto acepané uli kedituan. Di Bali ada sakral dan profan. Kalau di tempat sakral tidak boleh porno-porno. Oh. Kalau tempat profan boleh, tapi juga terbatas. Wih, ampura rika Betara. Adi cang wong tambet, ten uning napi-napi. Nawang wong tambet. Ayo cang tulah nika mangda nika kena. Wéh, nggak boleh doakan orang tulah, ya. Oh, gitu. Woi. Pun nyaman cai nih. Bén cai, cai. Coba kena pamit lalu nih. Semeton. Om Swastiastu, rahajeng rauh. Semeton, kang ngaturang ayah. Woi, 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 tingalin. Ada merokok uli bibir, uli mata, wis anus. Ada merokok uli bibir, uli mata, wis anus. Wih, Pak, bedikin merokok, Pak, pun matan bapaké, Pak. Wih, ada mes, mes, mes. Om nyuat nyuat nyuat. Ini, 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 ini. Ini, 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 ini. Ngaben masal kéto, mara suud ajar-ajar, ngaben masal semetoné suud majar-ajar, jani terakhir, oh, ngaben terakhir jani suud majar-ajar, jani ngingkup. Nih, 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 boleh. Ini awak ini pun enak. Menawa anak men. Terusan, terusan, telepon, telepon. Inggih, inggih, mangamenan matnya, inggih. Mangamenan matnya. Inggih, inggih. Matnya, ampun usan majar-ajar. Ampun usan majar, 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 matnya. Mau ampun, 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 aman perjalanan, aman, aman. Pengabenané sukses. Nyuk, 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 pengabenané nyuk, nyuk. Nyuk, nyuk, nggih, ampun, ampun. Woi, nyuk, nyuk, semeton-semetoné rukun. Ini, ini, nelpon, ini. Anu awak ini nelpon, anak temenan awak ini, anu dulu nggak? Nggih, Pak, nggih, nggih. Nggih, nggih, semeton ini, nggih. Nggih, nggih, pengamanan, ini, Pak, ini, ini, jalan, ya, aman, Pak, aman. Nggih, nggih. Om Nyanti, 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 Om. Pengayah, pengayah. Kéné, oh, lebihan rokok uli bibir, uli mata, uus dah deh. Apa, Nang? Bapak pengayah niki. Ini kan pengaman. Mangkin nak jagi wénten pangandikan Ida Batara Dalem. Inggih. Matut amun. Jagi mendak sira dalem, sira dalem. Mangda rauh ke Bali. Mangda rauh ke Bali. Niki kan pengaman. Artinya pada penyakit pang samian. Pang samian amat tepi. Iya, mun tugas pengaman niki. Oh, gitu. Ya, paling lah. Dah, dah, Bang. Arahin timpalé makejang. Dah, Bang. Amun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, Bapak pengayah ini. Pengayah, saya. Oh, saya kan juga pengayah juga ini. Bapak saya tahu kan? Ya. Niki ring payadnyan, ya. Sampunang nika ngredek bapaké. Nyanyak ya nyan anaké. Oh. Melinggih Bapak, melinggih. Saya kan ngredek tidak negatif. Saya kan ngredek yang mendukung saya, Pak. Wéh, adi kéné dia ngredek dong, dia mau ngredek yang ngetung-ngetungan, dia nak mau ngredek, matanya kita sudah ngomong. Wéh! Bang, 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 bang. Saya kan sekaa truna. Truna. Pemuda, sekaa truna kan membantu proses daripada upacara. Ya, Jagi anu, jagi ngaturang ayah. Maksud bapaknya kan? Mendukung. Betul, mendukung. Mendukung. Harus didukung oleh orang tua. Pak, adi cara nendang, Pak. Eh, nak mendukung seorang pemuda didukung oleh orang tua. Mereka ngiringang Ida Betara Dalem. Kema ke mendak lagi dalem di Jawa. Bang Iraga kan setata labda karya kemarin. Awan pemuda dia nak keganggu nah. Maaf, Pak. Ya. Jangan dilarang saya bergerak. Ya. Saya kan baru lahir harus bergerak. Kedik itu bisa bapaknya batisin. Uling. Yén bapaknya ngeraos, ten ada oyongan kikil bapaknya. Yén ngoyong icang bisa ulung icang. Oh, gitu. Cakal icang terus. Uling mara lekad. Uling mara lekad icang kéné. Sing dadi asal oyongan. Ngoyong. Wéh, sapin. Ngai-ngai deh. Eh, icang kan pengayah didi wasi. Rikala ngamargiang yadnya né sing pang jak makejang ngrumrum. Benar, cerik. Cerik, tua bajang pang kejang, sing kurang ayah. Oyongan, batise. Uling mara lekad cang kéné. Pang makejang cerik tua bajang. Ngayah, naké ngayah, ngayah. Nah, icang kau begending walu nah. Nah, nah. Lagu apa nih? Lagu rock. Eh, lagu dangdut nih, ah. Wih, sorry ya, wah. Makelo sing mana kéto. Makelo sing mana kéto. Makelo sing mana kéto. Mara kéto sing makelo. Wah. Apa? Makelo sing mana kéto. Makelo sing mana kéto. Makelo sing mana kéto. Mara kéto sing makelo. Eh, gending apa to mara kéto sing makelo? Kéngkén ada artinya, Pak. Ada artinya tuh. Sing negatif tuh, tuh luung gati tuh. Kéngkén umpama. Artiné iraga makelo sing maan kéto, makelo iraga sing maan kumpul cara jani. Oh, antara dusun belah dengan dusun apa luus. Semetoné kumpul. Tumbén kumpul jani. Rikala mayadnya, sakéwanten sing makelo iraga maan kumpul. Wén jep, wén mani dogén, kembali kepada tugas masing-masing. Ané ngoyong di Buleleng ke Buleleng. Buleleng. Ke Badung ke Badung. Badung. Ke Jawa ke Jawa. Jawa, kéto artiné. Tapi harus inget iraga mabesik. Harus inget. Cara jani darmaning putra rena ring rama. Oh, darmaning putra rena ring rama. Ih, pianak mayah hutang kén anak lingsir. Oh, nyemak gaén upacara pitra yadnya. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Yéning maswara punika raos patut. Yéning nénten maswara punika cak, cak, bangka. Wah. Halo, ganti ngene. Buat pangidang iraga ngayah dadi ané madan pratisentana. Rikala iraga ada yadnya kan kumpul. Nyamané makejang kumpul, pang ngaturang ayah. Pang makejang setata maan nepukin ané madan. Udah wangi ngeling. Adi ngeling. Men nyamané cangé sing tau mulih. Eh, ning mayatnya sing nak ning, sing nak ning betuang itu yat mano. Bang nuwe yatnyané sing nak ning ngeling. Ayo, cai. Ayo, ayo, ayo. Wéh, adi makejang ngeling. Eh, di payanan orang yang kelekang ngelinge. Adi ngeling mau kena aku. Udah ngeling. Ya, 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 ya. Wéh. Bocor anaké mayatnya. Liu penelasé adi ngeling adi. Patutné pakedék pakenyem. Sing kami ngeling lagi. Icang milu aja ngeling. Apa gotong royong ngeling? Kéné ya unuké. Icang sangkalé ngeling. Tingalin nyaman icangé makejang sing idang mulih. Wéh. Gelekang lingé, gelekang. Gelekang lingé. Eh, nyaman-nyamané sing idang mulih. Sing idang mulih. Sing idang mulih nyamané. Sing idang mulih, ya. Mana sing idang mulih, téh? Hah? Hah? Anak Dija ada ngoyong nyamané. Anak magaé, ya. Oh. Repot, repot. Oh, ané pertama ya magaé di kapal. Maksudnya, maksudnya kapal. Kapal. Kapal apa? Kapal sepiar. Kapal apa? Sepiar. No, kapal apa? Sepiar. Ada di sini. Oh, ada. No, kapal sepiar anaknya. Hah? Kapal menyiar. Eh, adi bebungut bos wén ngajain. Ngebel belén cangé. Oh. Ngebel, teleponé dini apa adané? HP. Apa adané? HP. Anto bope. Hah? Hah? Kéné angé cang. Hah? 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 Eh, gelekang malu liu ada ngomong. Kéné angé. Aan, Aan Broto Kumala Yuda. Hah? Dia ada gitu. Adané cangé to. Hah? Aan Broto Kumala Yuda, beli sing ngidang bulih. Kéwala beli lakar ngacepang, mapineh uling kedituan. Pang sida labda karya, sida karya pamargin yadnyané ditu jua. Ngruntutin. Uli pangacep masih ngranang kon puput upacarané. Ajar. Riastu riangen-angen mapala juga itu. Dikenah masih ada pahalané. Bocah ngeling semua. Ngeling, Win. Men nyamané nomor 2 masih sing tau mulih. Dija magaé nyamané? Di kapal masih. Di kapal masih. Oh. Batu, batu. Kapal apa? Sing, kapal tebrang. Eh, sekenang ngomong orang. Eh, kapal tebrang. Eh, hah? Kapal apa? Kapal tebrang. Ani metuun tu. Ani metuun tu. Dong, kapal. Ada berdua udah. Dong, kapal, kapal apa? Kapal tebrang. Dong, kapal tebrang. Man. Ada ani metuun tu. Hah? Kapal terbang. Aduh. Eh, ngebel masih belén cangé. Anak belén cangé dadi pramugara-gara ya ditu. Pramugara di pramugara-gara. Cepok deh. Oh, sing pramugara-gara. Oh, ngebel masih. Kéné angé cang. Aan, Aan Broto Kumala Yuda Wiramata Muncrat. Hah? Adi nama adané? Adané cangé to. Nah. Aan, Aan Broto Kumala Yuda Wiramata Muncrat. Beli sing ngidang mulih. Oh. Kéwala beli ngelah ané madan sekaya. Ngelah beli pangupa jiwa, ngelah arta brana, lakar puniang beli kemu ka tengah mayadnya. Tapi sing ngidang teka arta brana, aturang. Mara kita teka amplopé. Wih, baat gati, Not. Apa biji? Wih, baat gati misi krecekan. Nah, krecekan ngeranang masih. Oh, ngeranang masih iraga yadnyané puput sing kéto. Anak munggah manut kénaké lingsir. Kéto. Yén ngelah koné iraga ngelah sekaya, tetelu koné pajalan sekaya ditu. Antara lain? Sadana rikasidaning darma. Yén ngelah pisato sané selaé anggon mayadnya. Bener. Sadana rikasidaning kama. Ané seket jani anggon ngisinin nih, raga Lurin indria. Sadana rikasidaning arta. Ané buin selaé tabungan anggon iraga bekel manipuan mau saha. Pajalan pipisé to. Eh, ngeling. Buin besik beliné sing mulih masih. Sing mulih masih. Sing mulih. Magaé ya. Magaé ya. Iya, magaé. Di kapal masih. Kapal apa? Di désa kapal. Wah. Apa pagaéné? Wih, ngebel masih belén cangé. Kéné angé cang. Aan, Aan Broto Kumala Yuda Wiramata Muncrat Sastra Mijaya Amitabha. Woi. Adi nawanang adané. Bener kéto raina. Beli sing ngidang mulih, kéwala beli ngelah tegal, ngelah tetanduran, saluring apa adané biu, nyuh, sarwa busuk. Prani. Dadi aturang. Lakar aturang masih sida masih puput karyané. Oh. Oh, api sing ira. Hah? Hah? Nu, nu, nu. Ah, betul lah. Eh, ya sing ngelah arta brana, sing ngidang teka. Apa luiré ané sida katurang, nista madya utama nak kasengguh masih tuluh. Bener, oh. Nah, jani sawiréh kéto, suba ngidang makejang pada mulih. Dab, dab, jani lakar ngaé hiburan malu alit-alit bina bedik nih. Oh, ya. Apa naon? Dab, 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 dab. Ya, ya, ya. Nah, nah. Sekondén lakar nincap pamarginé mendak rakané Ida Betara Dalem. Pang sing masih kenyel. Masih kenyel, pang ada dalanan iraga makemit. Jani ngaé drama. Wih. Dengan judul Jaya Prana Layon Sari. Maksudné? Nyai jadi Jaya Layon Sari. Yang dadi Layon Sari. Oh. Nyén deh Layon Sari to? Kurenané Jayaprana. Yang ba makurenan. Oh. Wih, nu masuk ya. Sing ada hubungan masuk zaman drama. Né dadi Layon Sari. Yang né dadi Jayaprana. Yang dadi Jayaprana. Hah? Jayaprana bagus. Bagus. Mawibawa. Mawibawa. Ganteng. Ganteng. Memang nyok, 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 nih. Saung Galing. Tugasné Saung Galing, Li. Ngamatiang Jayaprana. Hah? Matiang Jayaprana. Eh, lo. Saung Galing matiang Jayaprana. Oh, bubar. Adi bubar. Buang namanya. Wéh, adi buang. Awaké takut mati. Ah, drama. Munak-munak. Blog-blogan. Mau uluk-ulukan. Nah. Langsung. Cang mau mesalin, payas malu saya. Mesalin nih, nah. Layon Sari, Jayaprana, adegan meninggalkan Layon Sari menuju Teluk Terima. Iya. Jayaprana menuju Teluk Terima, ninggalang Layon Sari. Uli luwes. Uli luwes, uli dini nih. Hah? Teluk Terima. Hah? Ngelok ngak tuh ini meleleng, oh. Hah? Meteng ini. Hah? Wih, nyoh hatinya kotak, kan. Umpama. Uluk-ulukan. Uluk-ulukan. Uluk-ulukan, ya. Moran, moran, moran luas nih, moran luas. Moran luas. Moran luas nih, moran luas. Ani, ani. Yang ani kan kamu ni. Ngelok terima ya ni. Ke Teluk Terima beli. Tune naon nyak nanya ni kayak Nah, kamu naik apa? Adi bang, luas. Madrama sih gitu bahasané. Contoh. Contoh. Adi, adi Layon Sari Déwa. Rainané jani beli. Kadi rasa belah takau beli. Wih, kena tak, kena kandék belah. Eh, sing nama apa nih? Gimana, gimana? Langsungan, langsungan. Ani. Ani Layon Sari ini. Op. Ya ada nih, ya ada jarinya. Layon Sari. Adi Layon Nyari nih. Anak munyinné mula kéto nepang aé wané. Ani, ani Layon Nyari, mak, minap, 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 nyari. Rasa sakit tangga beli. Napi beli? Rasa sakit tangga beli. Sakit tangga beli nih. Ayo, ani. Sakit tangan tangkahné. Tangkahné sakit tangan. Mak kéngkén? Aliang dokter. Sakit tangkahné artiné sing las bakal ngalahin nyai. Hah? Sawiréh mara pengantenan, kadi rasa konén tuh busungé. Jani lantas mapalasan, sing sida bané ke Jayaprana bakal ngalahin Nyi Layon Sari, ali dokter. Sing nawang to. Gimana langsung? Adi Layon Sari ini. Menang adi cuma melah-melah. Meli ngetina oleh anak yang agung. Beli. Beli Nyoman Jaya Prau. Hei! Anu Jaya Prau. Jaya Prana, ora, ora. Eh, anak meli né. Jaya Prana. Li, saung galingé jani mesti. Neng, jangan. Langsung kinci. Beli Nyoman. Ayo, adi. Kéné dados tunas tiang beli. Sampunang beli lunga beli. Beli sing beli tempat dina anaké agung. Yéning beli pacang lunga sinah kaon pajalan beli. Melah-melah dongén adi jumah. Satukan tiang ipi bisa aja. Adi jumah dongén. Lalu ngingetang apa itu? Tiang ipi yang umah beli né anyudang belabar beli. Oh, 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 oh. Umah icang yani nyenan anyudang belabar né. Umah ané paicané kena Ki Agung. Oh. Rusak, rusak. Asal macanda melah. Yéning beli pacang lunga sinah kaon pajalan beli né beli. Cutet sampunang beli lunga. Beli cimani tembang dina anaké agung. Cutetné melah-melah anu jumah. Bener ngayah cang meli apang melah ka jalan. Beli, ya Allah. Asis. Belum, ati ben bercanda. Ba dadi pesu jai. Enggak. Enggak. Langsung, langsung, langsung. Beli Nyoman. Adi ngayah jani. Sampun beli. Melah-melah anu jumah. Beli. Beli ya. Rasa sing Nyoman meli ninggal padewekan adi. Yéning beli lunga, napi puaran tiangé? Jujur beli pamit, adi. Beli. Beli ya Allah. Beli. Sampun beli. Ratu mat manis beli mati makanan. Judutné beli mapamit. Beli. Adi ngéto keris. Adi melaib. Bener, adi ngéto keris, eh. Nawang lah artiné layon sari. Layon to artiné mayat. Sari. Anak ba mati to. Hah? Sari to nu mik kayang suba mati, suba génanga pangabénan, nu ngelah namané luih, né nyai idup-idupan ngléak. Né, Kang. Wih, sing ja kéto, Bli. Wih, maaf dén, bos terlalu menjiwai dikit. Nah. Beng, sut, ngléak to. Eh, saung galing, saung galing. Nyané, nyané. Saung galing. Wih. Saung galing. Minakadi tabang wijang panegara Kalianget. Sing ada bani, kén di saung galing, sing ada bani, sing ada bani. Iya, iya. Eh, bunguté celepén godong, Li. Saung galing. Oh, kayak aji gaya ba cocok. Oh. Kedék bas cenik. Kedéké bas cenik. Oh, ngendeng tik tangkah kuang keras. Bas adéng. Bas adéng. Oh. Apang kéné nah, contoh. Kayak kénang, Li. Pejalan ba cocok. Oh. Kedéké cuman. Bas cerik. Bas cerik. Saung galing. Pinaka tabeng wijang dini di panegara Kalianget. Makejang sing ada bani, sing ada nyaman pada. Oh, apang tasak liu. Jowonen, jowonen. Ané jani, I Saung Galing majumu ngomong. Sing misi liu. Wéh. Saung Galing. Minakadi tabeng wijang panegara Kalianget. Sing ada nyaman pada, sing ada bani, sing ada bani, sing ada bani. Yén kéné sakit, tangkai Saung Galing. Terus. Ini di déwék mamarekan, ngiring anaké agung nad pada di Kalianget, minakadi tabeng wijang panegara Kalianget. Adi tabeng wijang deh omongé. Ento dén apal, Li. Pinaka pangabih linggih Ida Sang Hyang Awarat. Da misi tabeng wijang. Ané jani sing misi tabeng wijang. Wéh. Langsung ada. Langsung ah. Takonin, takonin. Takon. Gusti Patih. Tiang matur pitakén, Gusti Patih. Engkén, adi, adi. Sawiréh Gusti sané ngajak kurenan tiang. Mendija kurenan tiang, Gusti Patih? Layon Sari, I Nyoman Jaya Prana ketakonang. Nya takonan yang ini ben takonin yang. Adi makéto masaut. Bener pesan. Dija belin tiang nyanyak langsek sayangnya. Cai buang. Ring dija kurenan tiang? Layon Sari, pang nawang inah. I Nyoman Jaya Prana, karana mamada-mada Sang Praratu. Matiang paman di Teluk Terima. Napi? Suba matiang paman di Teluk Terima. Ento takonan tiangé sampun mati. Suba matiang. Beli. Oi. Nyén orang mamati? I Jaya Prana ba mati. Dija mamatiang? Di Teluk Terima. Jaya Prana nu idup amat. Né Jaya Prana kajian lo. Ani orang mamati, ya? Umpama suba mah. Inui, no. Nah, sana ceritané ba matiang. Singkat ceritané ba matiang. Uluk-ulukan. Oh. Ya, uluk-ulukan, ya. Mati nih. Mati. Nawang saja. Beli Nyoman. Las pisan beli ngalahin tiang, beli. Eh, nu idup. Woi. Wih. Adi lengeh kadi Jaya Pranané. Napi baran tiang, beli? Layon Sari. Ingat tiang. Da pragat ing ngetelang ya peninggalan dina. Sing ada wirangan nyai tawang. Dong, nantang buaya nyai. Hei, pelih ban ngomong, Li. Nantang baya. Nantang buaya. Hei, nantang baya ibu nak. Dong ngainang paman darah tinggi tawang. Jaya Prana, sangkal matiang paman, mamada-mada Sang Praratu. Ané jani, Layon Sari aturang gelah ring anaké agung, anggona prameswari. Nya apa tu sing? Tapi anggona prameswari, tiang pacang katurang ring anaké agung. Saja. Pamit. Iya. Pamit. Iya. Tiang sampun nglakuna. Buina Ida Anaké Agung ampun madué rabi. Yéning tiang malih kambil, poligami wastané. Layon Sari nyai nak. Lemes nyai tawang. Eh, ané jani sing ada poligami, ané ada poliklinik tawang. Eh, nyapa tu sing? Pamit. Sing ya? Deh, pamit. Eh, Layon Sari. Melang nah. Tiang sampun nglakuna. Melang lekekang keris paman tenenan. Lamun nyai sing nyak dimuncuk keris ini jiwa maling. Nyapa tu sing? Nyapa tu sing? Ayo. Eh, kecong-kecongan nih. Ada songgaling keris kecong-kecongan. Jumelen. Ané jani, I Songgaling majumu ngot keris. Ayo. Eh, mara sing kecong-kecongan. Hei. Nyaut sih, nyaut sih. Orang. Nyaut sih. Alon-alon. Da adéng-adéng, gangsar-gangsar. Sampunang Gusti Patih ngunus keris. Ila-ila dahat. Niki panjenengan Gusti Patih. Eh, Layon Sari, da ngaénang paman tersinggung nah. Juang kerisé, aman jumah ben agelebeg lah dah. Beli Nyoman. Dija genah paran beli. Jantos tiang sareng beli. Beli. Beli Nyoman. Tusuk nih. Adi moran lah kan tusuk. Langsung deh gabung. Sing tawang ceritané, duasangné aku tangkahné. Eh, jantungnya ini cocok. Eh, joga awagin matané urek. Beli, lawan. Beli. Dados tiang. Sareng tiang. Adi-adi nak mati ngalih tongos. Adi-adi layon sari apik, adi. Ngidih pelih. Ngidih pelih. Oh, saung kalih ngidih pelih. Ngidih pelih. Nyoman. Nyoman layon sari, Man. Kékénang masaut ba mati. Mati, cai. Eh, ba mati pedemang dén bani. Aksamang pesan buat kepelihan pamané, Man, Nyoman layon sari. Duh, nyén Nyoman salah tampi kapining paman. Paman tuah utusan anaké agung, Nyoman, Nyoman layon sari, Man. Jani rajané pesu. Nyén dadi raja? Akéh. Paman Sangkaling. Titiang, titiang ngarep Déwa Agung. Nawa, napi wénten, napi wénten? Men suba pragat bani Nyoman Jaya Pelana. Matur pinawang, titiang ngarep Déwa Agung. Yén indik pangandikan anggan Palungguh Cokor Déwa, mademang Nyoman Jaya Prana. Sampun pademang titiang, sampun res beres, Ratu. Suba mati, Bang. Sampun. Meni Nyoman Layon Sari dija? Yéning aren Palungguh Cokor Déwa, calon prameswari, cingak niki. Aren Palungguh Cokor Déwa, I Layon Sari, kantun Ni Layon Sari. Kantun bobok. Gelah bakal natasang. Inggih. Cingak, cingak. Layon Sari kantun bobok. Eh, datang lah kerisik. Datang lah kerisik. Eh, pedemah. Aja antuk nih, getok kembangnya nah. Aman, saung kali. Napi wénten, Ratu, napi wénten? Yén kéné simbuan mati Nyoman Layon Sari. Napi mawana? Ibak misi getih. Setan apa? Niki boya getih, Ratu Déwa Agung. Nah, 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 tatasang, tatasang. Niki darah, Ratu, darah. Patuh. Nyoman. Nyoman Layon Sari Déwa. Adilas Nyoman ngalahin anaké buka gelah. Nyoman. Nyoman Layon. Nyoman Layon Sari. Titiang isaung kalih, Ratu Agung. Nyoman Layon Sari. Isaung kalih titiang. Isaung kalih. Gusti Patih.